C'est très difficile Alors, je vais faire celui-là. Alors celui-là, c'est un oiseau qu'on peut retrouver sur Internet, hein, bien sûr, hein, tout ça sur xenocanto.org, qui a été enregistré par Bernhard Kröger. Alors, ça fait... Virlu, piu piu, tsuilitsu, tsei tsei, titi. Chucky, Chucky, Chucky. Qui Tsitede, psuitri, drili. Tier, wir, tidipu, tetetebi, pire. Tcheketsuil, tsuilitsu. Vregain. Pipi, titi. Pipi, tu durcis. Puis pied. Victei, pied, pieux, tocte de yu. Oui, chukachki, tridiri. Kachik, oui. Yan, oui, yan. Tsuritsu. Kui, tu, titiri. C'est la grève. Tous les chants là, c'est sur la grève. C'est sur la grève. Bien se mettre prêt à lire. Hein. Et vous cliquez dessus, puis vous entendez. Itsu, tsu. Itsu, tui. Pitsu, tui. Tilupi. Pilu. Tlupi. Pilu. Oui, Zu. Tse, tui. Pieu, qui, ti. Ti, huit. Tchako, tchaki, tidit. Qu'est-ce qu'elle peut raconter, hein, franchement, hein. C'est très étonnant, hein. Qu'est-ce qu'elle peut dire, franchement? En tout cas, quand on entend ça, on se rend bien compte qu'elle dit pas je suis là, c'est chez moi. Non, je suis là, c'est chez moi. Parce que ça ferait tout le temps la même chose. Or là, ça chante tout le temps. Donc c'est pas, elle ne dit pas ça. C'est tout à fait autre chose qu'elle dit. Il y a un très très beau poème de l'anglais, là. Hardy. Ah oui, le poème de Hardy. G.H. Hardy, Thomas, 198. Ah, écoutez ça. Ah, je vous fais ça. Écoutez ça. Après, c'est fini. Hein. Alors, je vous lis ce passage. Donc, l'occasion m'est donnée. Voilà, occasion. Pour répondre tout à l'heure aux histoires, pourquoi il y a des poèmes, pourquoi il y a des choses plus philosophiques, psychanalytiques. C'est l'occasion. D'être tombé sur cette expression, grive crépusculaire, qui s'est révélée très anglo-saxonne, puis anglaise, voire keatsienne, puisqu'elle m'a conduit à un poème de Thomas Hardy, dans son recueil intitulé « Poems of the Past and the Present », de traduire l'un de ceux-là, donc « The Darkling Thrush », grive nuit venue. Je m'appuyais sur une haie, le gel spectral et gris, les fonds de l'hiver désolaient, l'œil du jour affaibli. Des lianes gribouillaient le ciel, cordes cassées de lyres. Tous ceux qui traînaient là avaient retrouvé leur chez-soi. Ce paysage âpre me semblait coucher là le cadavre du siècle. Sa crypte, la voûte nuageuse, le vent, son requiem. L'antique pulsion de vie me semblait réduite à un rien dur et sec, et tout esprit sur terre aussi peu transporté que moi. Quand une voix jaillit soudain, des rameaux noirs là-haut, un chant du soir lancé de tout cœur, en toute joie,
Une vieille grive frêle, amaigrie, la plume tout ébouriffée, avait donc choisi de jeter son âme face à l'obscurité qui venait. Il y avait si peu à chanter, et pour une telle extase, si peu était écrit dans le monde, au loin comme au plus près, que je pouvais penser que vibrait, en sa chanson de bonne nuit, quelque espoir dont l'oiseau avait à connaître et dont j'ignorais tout. Hein? C'est un beau poème, franchement, c'est un très très beau poème. Thomas Hardy, The Darkling Thrush, Grive, nuit venue. Il est très bien traduit, si je veux dire.